Gimana coba kita mau denger nih. Wah. Kenangan dia, Nah, Mbak Haji Nirin. Iya. Kalau Babe emang kenangannya kalau sedih saya kalau ngomongin dia. Nah, dimulai manggul-manggul alat main di mana. Turunan, ini turunan dari mulai mamanya, emaknya mama nih. Apa? Itu udah pernah ke Jepang itu, udah pernah kemana-mana. Tuh, Haji Nirin, Baba Haji. 20 hari sebelum Baba pulang, rahmatullah. Baba pesan sama saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucup Nirin Channel. Hari ini nggak usah banyak-banyak ngobrol sono kemari dah, bolak-balik. Langsung aja ini sobat tande Baba Haji Nirin kumpul. Ya, almarhum babenya Bang Ucup Nirin alias Bang Ocet. Saya mau tanya panjang lebar nih, kira-kira kenangan manis apa dulu semasa dia Baba Haji masih ada. Langsung aja kita ketemu. Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat. Gitu. Waduh, makin gagah aja nih. Tuh, nih perlu dibaca ini, perlu nih. Rezeki nggak ketuker. Ini gambaran apa? Mana? Kalau namanya rezeki nggak ketukar. Lah ini nih Allah yang ngasih nih. Allah. Ya, gitu. Masih yang topeng masih? Topeng masih. Masih. Shooting masih? Shooting sewaktu-waktu. Alhamdulillah berkah luar biasa. Kapan ini juga kan kayak kita bisa lari ke topeng, bisa lari syuting. Kan guru saya juga. Kelebihan ente. Ini ngomong-ngomong saya yang paling enak Bang Haji aja apa? Manggilnya gimana? Apa juga enak lah. Jangan dong. Kan gua saudara lu manggil Cang boleh. Cang ya? Iya. Cang. Umur udah berapa kan, Cang? Dikit lagi nih 64. 64 ya? Jujur udah kita mah. Udah satu abad lebih ya? Udah setengah. Satu abad, setengah abad lebih ya. Aduh, makanya nih buat yang muda-muda nih, ya kan. Gimana kenangannya waktu sama Baba Nirin? Hah? Kenangannya mau banyak. Gimana coba kita mau denger nih. Wah. Kenangan dia, Nah, Mbak Haji Nirin. Iya. Kalau Babe emang kenangannya kalau sedih saya kalau ngomongin dia. Nah, memang ya. Nggak tahu. Jadi air mata saya udah ngembeng. Belum ngomong aja udah ngembeng saya. Karena teringat sama kebaikannya, Ji. Ah, gitu ya. Cang. Halo. Ini salah satu penggemarnya Baba Haji Nirin. Ini waduh. Sobat saya. Baba Nirin itu orang baik. Ya, baik. Orang yang nggak pernah kelihatan susah. Di mana aja. Tuh. Padahal kalau kita lihat, kalau kita pikir-pikir, hidupnya dari seni, nopeng, dari mulai manggul-manggul alat main di mana, turunan, ini turunan dari mulai mamanya, emaknya mama nih, Apa itu udah pernah ke Jepang itu, udah pernah kemana-mana. Tuh, Haji Nirin, Baba Haji Nirin, yang di sebelah saya ini dia pura-pura doang. Ini anak yang saya tahu bener. Dulu kalau masih kecil, dia megang kecrek. Iya. Kalau topeng lagi main, main kecrek. Sama pemancing. Kalau bapaknya lagi ngomong, kadang-kadang dia mancing, dia jeletuk, dia kentut, dia apa, nah, nyambung nih, tuh. Pegang kecrek. Tanyain aja kalau nggak percaya tuh. Makanya kalau orang-orang senior macam Baba Niri itu kita luar biasa. Secara otodidak dia bermain, dia benar-benar murni, bukan sambilan. Terjun di seni bukan sambilan, kayak anak-anak sekarang. Ini total, totalitas sampai akhir hayatnya. Satu keluarga termasuk ini nih, ya kan? Sama adanya dia, si Linda. Banyak. Siapa dia? Pelawak kecil. Kadang-kadang gitu dia dipinggirin, dipisahin. Orang pada di sana dimakan makan gitu, nah, anak-anak topeng di sini di belakang panggung sambil ngayunin, sambil kalau sekarang pemain topeng luar biasa, dihargain, dihormatin, diutamain. Contohnya ini perjuangan dari senior-senior termasuk bapaknya dia, luar biasa. Subhanallah. Pertahanin nih buat ente nih, ya jangan sampai mati. Iya, Cang. Dari mulai hidup bersama, hidup rame-rame, Hidup rame-rame. Iya. Kita cari, kita perkuat lagi budaya. Jadi 20 hari sebelum Baba pulang, rahmatullah. Baba pesan sama saya. Sebenarnya kalau Babe itu udah lebih deket sama Linda. Karena Linda kan yang tahu persis kan. Artinya kalau saya sama Babe itu bukan berarti berseteru, bukan. Bukan nggak dengar kata dia. Ya kan mungkin kalau namanya anak yang wadon mah kan lebih sayang gitu. Bukan berarti di apa sih, di anak masih dibedain, bukan. Artinya kalau Linda tuh tahu banget karakter Baba, tahu banget dia. Nah, jadi 20 hari sebelum dia pulang, dia pesan sama saya jam 2 malam, malam Jumat pada waktu itu. Baba kadang lagi sakit. Biasanya kalau Bapak kalau ngomong tahu kan nada Bapak pakai ah, terbata-bata begitu. Emang udah karakternya dari dulu udah begitu. Udah buta huruf, Gagap. Gagap. Emang itu karakter Haji Nirin. Tong, sekarang mau begini. Besok main di Kerawang, di Cikarang. Itu masih ada lima panggilan, nyisain panggilan topeng sama lenong. Nama gue copot-copotin. Copot-copot maksudnya gimana, Pak? Nama gue ganti sama nama lu. Ya Allah ya Rob. Saya pikir begini, Cang. Mbak, itu mah gak usah diomongin apa, Mbak. Sekarang mah kalau Bapak pengen berobat kemana, ayo saya jabanin. Ayo, kasarnya ke keluar angkasa kalau emang itu bisa sembuh buat Baba, ayo saya jabanin. Saya belain Baba seperti itu. Gue mah sekarang gak usah ngomongin begitu, yang gue minta malam ini, lu harus ngomong iya, asal iya gue udah senang banget hati gue. Baba, lu ngomong iya aja tong, udah gue emang gak pakai banyak-banyak. Cuman kalau lu nggak ngomong iya, gue masih gue nggak bosen-bosen aja. Apa yang tadi gue omongin gue ulang lagi, ulang lagi. Itu udah tanda-tanda sebenarnya. Itu. Udah tanda-tanda ini bakal ada estafetnya, Begitu, bakal ya. ada penyerahannya, rasa tanggung jawabnya. Ini udah tanda-tanda tuh. Nah, terus ente jawab iya nggak? Saya jawab iya, Cang. Alhamdulillah. Ini udah nih amanah, amanat nih. Ini yang mesti diterusin nih. Jangan sampai putus, ya kan? Kalau aneh sih mohon maaf aja deh, ya kan? Jauh di mata tetap dekat di hati. Kemana-mana sering jadi bahan obrolan tuh. Haji Nirin. Ya, Baba Haji Nirin tuh kalau kita lagi ngumpul sama Jaja Miharja, sama senior-senior yang lain, sering kita ngomongin tuh. Ngomongin apa? Kebayaannya. Gimana sih di mata abang, Baba, di mata Encang? Orang yang luar biasa. Dia kan gimana dikata orang luar biasa karena dia buta huruf nggak bisa baca. Itu kalau Allah udah mengangkat derajat, itu kan ada dua. Yang Orangnya kan pertama- pendiam dia mah ya. Pendiam, gak banyak lagu kan. Allah ngangkat derajat itu kan dua. Pertama orang yang beriman, Pertama yang kedua orang yang berilmu. Beriman dan Baba tuh berilmu, ditambah lagi beriman. Ilmu apaan? Orang nggak punya itu yang namanya ilmu-ilmu topeng menenang lah. Buktinya sekarang nih, Ari Depretes itu ngakuin, banyak yang ngakuin. Berarti kita punya ilmu yang bakal diturunin. Iya. Nah, ini peninggalan-peninggalan ini diangkat derajatnya sama Amin. Allah. Tuh, jadi dia orang baik. Kalau andai kata dia nggak baik, sampai sekarang nggak jadi omongan. Bagus. Nah, lihat kayak begitunya sampai sekarang masih terkenang kok. Kalau orang-orang dulu nih begitu nih, ah, itu kan grupnya Aji Nirin. Itu kan, ah, masih disebut. Itu walaupun ada si Ucup, ada si Ocit, tetap aja ditanya Haji Nirin ya. Nah, ya lah jelas itu. Makanya ada peninggalan, ada sisa-sisa itu yang memang Allah kasih. Cang. Cang tahu gak, Cang? Cerita sedikit, Cang, nih. Kalau di topeng Betawi, Babe ngundang pemain, andaikan nih ada 10 orang. Dan itu maaf kata, Cang, itu karena memang udah kebaikan dia. Itu yang datang, Cang, bisa 25 orang di panggung, Cang. Itu saya juga bingung. Jadi dia tuh mengutamakan pemain-pemainnya dulu ketimbang keluarganya. Babe itu. Itu yang Nah, dinamain. jadi saya pikir Babe ini, Mbak, saya sampai marah juga sama Bapak. Halo, nih diantaranya Ya, nih. diantaranya saudara dia. kita nih. Nah, ini dia. Wah, Oh, luar biasa. Kita kumpul semua nih. Ya Allah, ini Pok gua. Ini Po Iin Marlina. Pok Iin. Buka dulu ngapa, buka dulu. Tuh, masih utuh. Iin. Ini sobat juga Bapak Haji Nirin. Dari Ini Pok mulai topeng naga putih, Lenong. Lenong. Lenong, sampai yang namanya sekarang nih White Dragon. White Dragon. White Naga Dragon putih itu juga. yang temannya Pralo. Eh, Salah. Dragon itu mana ular. Pusing deh. Jadi begitu. Ini lagi ngomongin ini Apa Bapak. tuh? Ya ada Bapak. Baba. Oh. Jadi ada kenang-kenangan dulu sama Baba. Iya, Lagi masih iya. ada ini salah satu teman deketnya. Termasuk Termasuk sama Baba Babanya ini. Baba Jaman. Baba Jaman. Baba Jaman. Kan ikut Lenong juga dulu Ini. sama Mak Amina Jendrekasi. Sebenarnya dia pemain berapa zaman sih? Maksudnya itu dia dari tahun atuh. Ini ya? Iya. Allahu Akbar. Namanya gong, ini namanya gong etet. Mencang etet. Ya gitu. Dong, eh. Namanya sih udah pada tahu deh. Iya. Ya kan? Ini namanya Cang Atet Jakaria. Nah. Oh ya. Masih tetap gagah seperti yang dulu. Alhamdulillah. Panjang umur, sehat, orangnya baik bener. Baik. Dari tadi kita duduk, nggak suruh Baik. duduk, diri aja. Baik dia mah kalau punya duit orang liwat dikasih. Oh ya kita. Ini Iya. Kita kalau nggak dikasih kita dipukul ya sama digebuk. artinya begitu nyampe, eh sini duit gitu. Iya, itu Cang Haji. kelamaan. Orang liwat. Udah dikontes duluan. Penonton bubar. Mancingnya kelamaan. Iya. Itu tuh kadang kala Iya. tuh dari bumbu-bumbu sedep begitu jadi olahan juga loh. Jadi orang Orang cuman ini aja pesan Apa ya? satu. Ini kan beda nih, kita udah masuk ke generasi keempat. Iya. Ya kan? Kalau dulu kita Dulu mah bukan main topeng. Loh, panjang gitu lah. Bukan panjak itu dia, bukan orang dia panjak. Kan. panjang. Iya. Panjang. Ini Dia kata haram apa-apa dia Tuh, dulu mah. Pak. Katanya jiwa seni mah haram katanya. Iya, nah itu di antaranya. Sampai numpang ngau aja kagak boleh. Tuh. Iya Dulu mah kan? ada kagak ada gandaran dulu mah. Orang Apa? pada jalan kaki. Gandaran apa sih gandaran? Gitu. Gandaran itu bukan adanya gandarin. Gandaran apa sih Pak maksud gandaran? Ini nih, Gandaran, nah. ini sobat sapi kalau gandaran itu naon? Gandaran itu ya mobil kayak nih dia nih mobil. Maksud- Angkutan, angkutan. Angkutan. Mobil, Iya. kendaraan. Iya, kalau makan nyingkat baik gandaran. Gandaran. Ngomong-ngomong bukan gak tanggaan ya, kita mau kesana dulu. Lagi numpang lewat aja ya biar pada sehat ya. Amin, Ya, amin, ya, amin. Assalamualaikum. Ini saya nggak bisa ngaju. Oh, ngasih duit. Wah, gatel dah. Ya udah dah. Maafin ya. Ya. Itu tadi Oiin Marlina. Nggak tua-tua begitu aja dia. Bukannya ya. Nah, jadi kita Nyambung ulang lagi lagi nih. nih, Cang, ya, nyambung Cang, lagi. nyambung lagi, Cang. Ya kan? Kita udah masuk ke generasi keempat. Kalau generasi dulu tuh kita susah, namanya panjak ini, namanya alat ini nih. Pakai mikul-mikul, Cang, ya? Mikul, mikul. Nggak pakai yang kendaraan ya, gandaran. Masuk generasi ini, nah ini yang disuruh dijaga nih. Jadi begitu masuk di tahap ketiga keempat, udah mulai pada belagu dah. Udah gitu. Tuh. Nah, yang sekarang nih, kompaknya udah hilang nih, kan. Tadinya grup si Anu sama grup si Anu. Nah, ini cirinya satu nih. Nah, sekarang udah pada berubah nih. Ada nggak pemain yang utuh sekarang? Utuh artinya Satu grup utuh. masih ada. Enggak sih, sekarang udah nggak utuh. Artinya udah pada pulang semua, pulang kampung semua udah. Bukan udah pulang kampung. Gimana utuh? Kadang-kadang bisa terima job. Hari ini dia pakai nama grup Anu. Oh. Pemainnya si Anu. Lah besok pemainnya apa grup Anu, pemainnya dia lagi. Lah pemain gendang. Dia lagi. Besok gue lihat grup lain Ono lagi tuh. Karena tadi nggak bisa ngejaga keutuhan. Generasi, regenerasi. Regenerasinya nggak ada. Kalau saya alhamdulillah nih karena Mang Baba pesannya begitu, Tong. Lu yang duluan, adek lu jalan belakangan. Artinya kan ponakan lu ada. Nah. Cucu lu ada, cucu gua ada pada bisa nari. Makanya dengan adek sanggar Mak Mani yang peninggalan Wak Mani yang dulu, sekarang itu anak-anak murid kita yang dari IKJ kan belajar ke situ dulu tuh, Cang. Benar, Tapi alhamdulillah sekarang penari-penari mah, Cang, sekitar 50 orang 100 mah ada, Cang. Alhamdulillah. Alhamdulillah itu Mang Baba kepengenannya dari dulu begitu. Itu yang mesti dipertahanin. Musik juga sedikit-sedikit ya, mungkin banyak enggak sedikit udah pada ada juga. Itu yang mesti generasi. dipertahanin. Jadi kan kalau sekarang begini, Cang. Maaf ya, bukan kita nggak ngebelakangin yang senior, maaf. Kan sekarang mah yang namanya seni budaya kan buat tontonan, hiburan. Paling kagak tuh emang pemusik-pemusik harus yang muda-muda. Ya, biar enak dipandang. Biar enak dipandang. Walau ini bukan berarti ya kita ngebelakangin yang senior. Bener. Senior ilmunya kita gali, Serap, bener. kita minta doanya, ilmunya. Benar. Nah, terkadang begitu yang saya sekarang nih, sama anak-anak sekarang yang kagak ini bukan nggak open ya, artinya kita kasih tahu juga, orang dulu bilang pengkine kebalik. Baru tibang ngetop sedikit udah sombong. Nah, itu yang Itu. mesti dijaga. Itu yang mesti dia. dijaga, itu. Jadi senior-senior kita hello pun belum tentu diminta duit. Benar. Paling kagak udah begini, alhamdulillah ketemu aja gak apa kabar. Tuh, namanya Cang Haji. fase keempat itu makanya mesti dijaga utuhannya ini nih, ya kan, supaya jangan tadi tuh begitu pas sono nama grupnya lain, orangnya dia juga, orang ini, wah sekarang udah jarang yang utuh. Nih Bang Haji, pesan Baba Haji ini cuma satu, Tong. Satu musuh juga banyak banget. Kalau kata Baba mah, 1000 kawan itu dikit. Baba tuh begitu. Jangan sirik, pidik, jahil, dengki sama orang, jangan. Jaga silaturahmi lu. Cakep. Jaga nama baik Baba. Siapa tuh anak Aji Nirin? Lagi nyanyi gambang, apalagi main topeng. Wah, itu suaranya enak, orang lucu. Si anak siapa tuh yang lagi digebukin? Paling jangan deh. Paling kagak itu nama jeleknya kan udah. Amit-amit colong bayi ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Udah ngopi belum? Ngopi yuk dalam ya. Kita ngopi dulu yuk. Ayo, Yuk, makasih banyak nih, ayo, teman-teman. ayo, ayo, ayo.